chapter 3 verse 1 to 20. Umxholo wakhe bewenzele phaya. Uthi kulamaxesha esikuwo is no longer fashionable into eba ngumfundisi. Ndizawumane nditsiba ke. Ebeza usibalisela ngelibali lika Samuel. Esithi zithezane izihlandlo ebizwa nguThixo. Uthi umfundisi uNceke uyile kokuqala eyosabela kuEli okoba undibizile na. Wathi uEli phindela egumbini lakho lokulala ngoba andikubizanga. Umfundisi uNceke uthi lo nothi ake sibini uyile. Wathi nilapha Nkosi ngoba undibizile. Wamndulula kwakhona wathi phindela egumbini ngoba andikubizanga. Wandiziyake ezinye izihlandlo ezi kodwa unamagama abolda wabhalileyo. Athi ikawa namhlanje igqitywa ngabantu abathi babiziwe kodwa babizwanga. Ayithethwa ndim nantsi ibhaliwe kumfundisi uNceke. Uthi ikawa igqitywa ngabantu abathi ndibiziwe ngelo xesha umuntu akabizwanga. Uzibhalile izinto ezibonakala simpawu zomuntu obiziweyo. Futhi wasibhala nempawu zomuntu ongabizwanga okuba umbona ngantoni. Ubakowutile ababefundisi wathi wakowuta nala mfundisi wayedlisa abantu ingca. Wathi umuntu ongabizwanga simbona ngokuthi ngca kukutya kwabantu. Uthi umbona apho umuntu ongabizwanga. Mandizitsibe ezinye. Ithi conclusion yakhe ebezayivala ngento ethi mhlawumbi wabhala wathi mhlawumbi sayixoxa kwi-retreat. Wathi character versus the calling. Andimazi ke bezawuthini. Kanti ndifunda. The character ndim kubiza uqononda oneminyaka eyi-30 esidla ubomi. Uqononda ulala pha ahlale khona, avuka apho ahlale khona. Ebezawuthi umfundisi uNceke uthi kodwa kuba kwi-calling ezawubulala uqononda within one day. Siva uqononda esithi uyinkosi yesabatha. Uthi umfundisi uNceke uthi NB wathi most abafundisi abaninzi bayahlulwa yi-character. Athi umfundisi sele simnikile abayibhishophu kodwa ahlakane nobizo leminyaka emibini ehleli ene-30 years ahlakane. Sibone ibhishophu sasingasayibone ecaweni. Sithi ka sizawungena simane siyibona ke khona ngoba yonganyelwa i-character. Uthi umfundisi uNceke masixoxe nezinto kwi-retreat. Uthi masixoxene kwi-retreat kwenzela sizokwazi uku-understand the character versus the calling. Nami ndithunyiwe ndicela uyeka kule ndawo. Uthi ebandleni ebezawuthi umfundisi Makaula ebezigcinile lezi zinto. Ebezigcinile. Uthi selalamkele ubizo. Azama ungamela izinto wefa wafa umuntu omdala. Kwakhulu umuntu omtsha. Ulo muntu wakawabona indoda ngenye imini yathi ndiyabona umhlaba omdala udlulile. Yamna ndilindele izulu elitsha. Xa ufumene i-calling uyadlula uqononda.
uyadlula simane sibuzana ba le ndoda yayisivulela uphansi kwebhedi kodwa namhlanje ime nobungqina emane besitsho umama uMakaula ingxaki yethu befundisi sithi ka sidibene nehlabathi sifuna ukusifanisa nehlabathi futhi uduqayise kukho lanto ndiyithanda kwiprogram yeqhasu bona umfundisi ehleli pha hayi yekeleni kum ngoba sezi zinto angafuni ukuzilibala akudibana necalling ngoba ka udibana necalling uyabuncama ubomi bakho obudala wamkela ubomi obutsha noma uMakaula wasincama izinto yazidlulileyo wamkela ubizo likaThixo ebeza ukuzitolika ke ezi zinto azamkeleyo apha elibizweni ndicela uyeka ke kumfundisi uNxeke uthi masidibaneni ke kwi-retreat ndicela uyishiya njalo ndiqaphele kunikwe izinto ezimbini mfundisi nontwana ndincede ndilungiselele le yesibini ethi ke ndicela usathe umzuzu abemnye zize ngaphambili ibhatyi sizokuzinikezela kubantu esawuthi sibanikezele ndicela ke ngevesi size nazo ke ezi zingubo